Hello, welcome to day 3 of Seachdain na Gaelic. First up today on the programme will be a band featuring my younger brother Owen alongside 2 of his friends Seoras and Kirsty. The 3 of them go to the Plochton Music School and you can follow along with what they're up to at CEOL na Gaeltach on Facebook. And in fact, on Saturday they will be live streaming the S6 concert, so please do check it out. Hello, I'm Kirsty MacInnes, this is Owen and Seoras Chlad. We're going to be singing a Gaelic song called But I Will Heal. Next up on the programme, we will be hearing from Gaelic singer and multi-instrumentalist Ruaridh Buxton. Ruaridh goes to the Royal Conservatoire of Scotland and has filmed this performance especially for us. Hello, it's me, Ruaridh Buxton. I'm going to sing for you a song written by CEOL called Fili Nandavruaga. It's a hunting song. CEOL was a gamekeeper up in Fanny, and he was brought up in Gàidhlig. Ith moch yw the Gaelic a min dwldigol haddish gwychir a chreifanius yn ioedd. Gyffni yn dafrwagys yn nain gynfwach Far yn trich cwc mi rwegydd yn toedd. Chabe iysgwch na hainio eddias o'n yn srahan yn nis yn echlach mis miog. Ach fi girach na'n stwlt le mog yn nach jwltach. Fad yn god yn sian fiown o'n sychio. Se voor ac nian iawn leis bec yn tiown y godion drain strych yn galaf miliad sŵntach gylior. Se rein yw tjelach gymach ras y fadein spen tawn gofi cadl tra noen. Get higeg yn galen lesian agos frasen Jefin Jan agos fasgach gylior. An yn uwefeg yn laniol, an yn fasach is dore. Far yn trich chwyd mi rwyg fedd croeg. Edd mo hiwdd fy gali, a min dwldigol haddish, Gwychid y chreifanius yn ioedd. Gyffni na'n dafrwagys na'n nain gynfwach Far yn trich cwc mi rwyg fedd toedd. Cheery and Drasta.